Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Louie at Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May sa ka subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Makaliwliwaken makaitad adal ngamin dagiti agduduma apadas ti biag nga ingkay ipatpatangatang. Ilingad na klaangan manang itinagan a Louie, tubuak ti Pangasinan. Agmay may saak nga anak datatang kananang, iso akas taunay agura kanyak ti amak, idinaamuan na amay saak agay. Nang runa, idijakon intuloy ti panagadal ko, takinay kayat kon tinagtrabaho, tapno makatulong kadakwada. Sapay ko mamanang tamapilimot ama idrama to'y padas ko. Katapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Good morning, everyone! Good morning, taropam. Anya kumati na saya ti tangagsapan no kasken kamot ti makitkita. Ay, unay kamot tin tatang. Nagmayat ti panagring ko. Ita, kasta ti sungbat mo kanyak. Anya kumati namnamam nga ramidek. Maragsakan na kiti kasta alangam. Nakasuot kay ti kawas ti babae apagturog. Nagalas talangam. Unay kan ayaguryo, bayam ka din day ta anak mo. Bigbigat nga maagungungot kan.
nga ro tatang. Ay na, lumagay ka adagos, no kanayon kang agong unge. Sumurot ka kiti kanya kay jay talon, tatulungan na. Ha? Barang mabenat day tabagim, kandagi tatulang mo, kat agbalin kan, anaan-anay, alalakay. What? Oh no, no, father. Isungar na si Mrekat a waitress, iti may sa abar, tapno makatulong nga kada kayo. Agkakanat pa iti sideline ko. Ita, pagtalunan dak, oh no, masisira ang beauty ko, father. Huwag mat nga min guryo. Naggagatupay ni Luisito amang God. Ouch! Unay mo taday tangawag yung kanyak mother. Luwilatan, tsak kaya ti Luisito. Ay na! Hinakman lang di talo na maperdi ti aldaw ko dita sinalbak nga anak mo. Yun eh! Bye, father! Pasensya mo ni tatang mo anak ko. Talagang aging gaitak at di na maaklon ti kinataom. Di ka danag nanang. Awan kanyak tay jay. Isungar taray-ray awag latan. Dako ni kaskas so dagiti bagbagan na. Ay, naimbaglaangan takasta ka anak ko. Basta, uray anya ti mapaspasamak, di mo gurguraan ni tatang mawan. Yes, mother dear. Nala daw ka nagawid, madanagan nakpaikit din kan ka. Ay, di magasak man, ijayan da pariteriyaw. May at istoryaan, may hiso ajak mo na pupuutan ti oras. Ay, kasta aya. Ay, mabisi nakpaikit din amang ururay kan ka. Ayan ni Luisito. Kat na pa nagtrabahon among buta pang rabi iti trabaho di anak mo. Dayta, ti kayat na. Nagtrabaho iti rabi. Tapno maipakat na ti kasjay akin na tao na. Apay aya akaguram unay di anak ta. Diyay kinatao na laang tinagbalbaliw. Ngam ti kinasingpet kan kinagagat na tumulong kadata. Saan apulos anabaliwan. Wala, ngam nakababain ti kasjay alangana. Sapay agmay-may sa nga anak ta. Ita agbalin lagayam akasjay. Di pa'y lako mga rod nagbalin a babae. Apay aya katawan mo ti problema taken ko ana. Saan akas ka dagiti na duwa di ta makirelasyon da iti paadada a lalaki. Wen, no ita. Saan pa'y? Hanggang man niya tamam. No adanto nagaram kan kuwana ngam kwartaan talagayam. Saan ba't siguro lakay? Intelihente di anak ta. Ambuna ti ar-aramiden na. Ay, apo may sakapay. Makaamo ka. Kung konsintirum tomot ngamin di anak mo, iso akas jay. Sapay lakuma, tawan to ti pagbabawyam iti ode na, liunay. Mangrugin niya agsangpat, agiti parokyano mi. Sapay lakumata makaado kami ita arabi itap no maragsakan met ni boss. Sa bagay, ado dagiti suki mi ari nabi nga umay dito'y bar. May mayat latamat, no dati baro adumawi, tap na adupay ti agbalin as suki mi. Speaking, ada si Mrek. Itala nga makitak dayta ngay may dito ay. In fairness, nagpinta sa babae. Kasla beaut. Aguray ka. Apaya kasjay titignay na. Kasla lalaki mat. Ay!
Kunakon kat. Lakin nagpaiso. Agmay may sasimrak dito'y bara pagpapaayak. Dajay, napanan iti dajay atugaw. Ang mga nada kasi narak na dito at chicks na. Enak man ita ayan day talakyan. Siya kung ti mga alay ito order na kan mga sikaso kan kuha na. Excuse me, bossing. Ang mga nadapi order mo. Ag last call kami ngaminan. Sakbang ag-close kami. Kasta ka di. Ikanak man pa'y nga ro diti do abir. Kan mabalin ka din nga awisan ka dito eh. Tapno da ka sarsaritak. Total, manumot ng tinabati a customer yo. Sandan sa pa yan nga order. Okay, sige bossing. No problem. Mabit lang nga rod ha. At, psst, Jun! Duaman pa nga beer ditoy. Sige lawi. Agyaman na ka. Nag-boring namin nawan ka sarsarita. Ay talaga Impagarup ko nga rod na da kasi narak mo itay nakita ka asimrek dito ay nga agmay maysa. Awan, kayat ko lang tag-relax. Kaya't nakita ko to'y bar. Iswa dito'y team mayak. Siya kayam ni Miggy. Si Kani. Louie, just call me Louie. Nice to meet you, Louie. Same here. Tagano ka, Miggy? Iti may sa subdivision iti si Dreg. Nag-boring namin ni Jabalay. Takatulong lang ti kadkadwak. Ayan nagiti parents mo. Adaday ti balasiw tao. Kastamat dagiti doa kakabsat ko. Siya lang tinabati dito Pilipinas. Apaya di kasi murot kadakwada. Sayang namin dagiti negosyo mi ditoy. Siya lang tinamnamaan dagiti parents ko amang imaton. Kan, jak kayat ijay. Kayat kumutlang dito Pilipinas. Bak nang kayo maggayam. Sana kas kada kami, poorest to the poor. Marigrigat. Apaya dito iti pagtrab-trabahwam. Dagiti dadumag adaday ti salon, wano saan, mga opisina da. Well, diyan kami nakalpas iti panagadal ko, ta nagtrabaho ka dagos. Amumon, tapno makatulong ka dagiti parents ko. Kan may mayatin dito, ya pagtrabaho. Amano nakarkaro nga minagurain na ni tatang ko nagtrabaho kiti salon, wano parlor. Apay kumakagura na ka. Okay ka mata? Well, no, kaskan ka siguro, maawatan. Ngam ni tatang, oh, come on, saan na ang maawatan? Pasensya ka na, nagadun tinay-bagakan ka. Ngam sapay kumata di kan tumauma. Itatanam mo ka, kanayon naktun nga umay dito'y abar. Itinailanad ko iti damo apasat ti surat ko, may saak agi manang Emmy. Kat kagura unay ni tatang ko ti kinatao. Jakmut ket di mababalaw, takas na kunakon, agmay may saak nga anak, sa kastoy pay ti kinatao, iso adismayado kanyak ni tatang ko. Awan makunak kaninanang ko tanaawat nan ti kastoy akababalin ko. Basta ikagkagumaak ti agtrabaho, tapno makatulong ak kadagiti dadakkel ko. Diyak makisinsiningad kadagiti lalaki manang, gapo kadagiti madamdamag ko ang mapaspasaran dagiti padak agay. Aging ga idinamamok ni Miggy, may sa alakyan ang nagbalin a regular customer mi,
iti bar a pagtrab-trabahwa. Miggy, di ka kadipa agawid. Rabi una yan. Madamdamalaang agsarakam matan. Okay lang, Louie. Adapay mo tibibusot nga inuman. Hustong tunog, sara kayo. Pangururayakan ka. Anya? Urayan na ko na? Well, Louie, kaya't ka pa ya makainistorya. Isong awisan ka kumaidya balay. Ijayan ti paginuman ta. Oh? Ay na, kababain. Kan may sa, makaisturbo talaan kadagiti kabalay mo. Kas na ko nakon, katulong lang ti kadwag ijay. Awan pagdanagam. Nga uray rabi iuna yan? Kan may sa, kasanon ti panagawit ko, aber? Di ka madanagan. Adalugan ko. Itulod kanton nga gawid. Ay, sige. No talaga napilit ka, sikat makaam mo, Miggy. Bongkesis gayam ti balayo, Miggy. Agyam anak. Adamutan may sa bodega mi dita para kadagiti daduma at agila ko mi. Talaga gayam abak nang kayo. Super rich. Nakababain sa mo ti makigayam kang ka. Hanya ko matikabain mo. Agpapada ti tao. Awan ti baknang. Awan ti marigrigat. Madamag ko man laang, Miggy. Anya ti negosyo yo. Agricultural supply. Distributor kami kadagiti nagduduma a product a para agrikultura. Kan ada apartments a papaabangan mi. Ay wow, bongga. Sana all, kasta kabaknang. Mas nabakbak nang ka, taada pamilyam ditoy. Sana kas kanyak. Agmay may saak. Nabak nang kay ti pamatag dagiti dadakkel mo. Sa bagay, gusto takon na, Miggy. Uray kagurguran ak ni Fudra. Ngam ipatpatag kulat ta, kat madada anak amang ipaay kadagiti kasapulan da ka ni Mudra. Nasingpat ka nga anak, Chloe. Nagasat dagiti parents mo. Ay, hun gayam. Anya ti kayat mo nga inuman? Uraan niya, makaamukan, Miggy. Kabaulak nga inuman, ti uraan niya kita ti arak. Dinaklakit ni Papa inuman iti sabidong, takasimot dagiti dadakkel ko ang mapanawak. Daitakot ti kay kayat ko ken ka. Makaparayaw ka kasarsarita. Sige, urayan na karon. Tama pa anak mangalay ti pagsangwan ta. Sapak itama pa ni Jay Taalaw, agar musartan. Mao din ton dinalaing nga anak mao. Day tagaro ti problema lakay. Saan ang nagawid ni Louie di Rabi Anya? Wan, inururay kong around, aging ga idi nakaturog akong dito'y salas. Talaga saan asim mangpot. Daytan, tay kunkunak. Ang mga nakasarak mo tan iti lalaki di takat si murutan di sa di naman anapanan da dya lalaki. Si kamot guryaw. Apay ngamin akastada gusto yan da iti panunot mo. Apay ang nakisurot iti lalaki iti bagbagam. Anya ti amuta, ang mga nodakit din dakas na napasamakan ko ana. Imposible nga dadakas ang napasamak kan kuana. Dada ko man nang ipadamag kadatan o dadakas ang napasamak kan niluway. Basta ti amaw, si murutan da dya iti lalaki. Sumardeng ka madlaangan.
Ay, madanagan lang arudan. Ay, awan ba't langan? Malah paliw ma. No awan pa'y nga aging kainton madamdama. Agpatulong tantaw kada kapitan. Good morning! Kumusta? Nakaturog ka kadimot lang nga na yung bag. Ala, nakababay na talaga, Miggy. Diyak mo ta nakaawid. Nagadumot namin ti ininom tayo, di rabi Okay lang. Ado ti guest room dito yung mabalin mo pagturugan. Sa bagay. Umay kayo mga anan. Nakasaganan ti armusar. Ha? Sige, sumaruno kami inyang. Ala, umay kanta agar mo start tapay. Sakbay nga itulod kay Jabalayo. Anya? Itulod nakmanan? Ay, nasaanan, Miggy. Kabala akong taagawin nga may sa. Saan? Nas ka na maamon dagiti parents mo, adito'y tinagturugam. Tapno saan da agsususpet siya. Pagarupan dan tukit din anapan ka nakidate. Kat maungtan ka lakit nga road. Sige. Agyaman nga rod, Miggy. Ay na, nagsimple ka agayam. Talagang awanan, timakunakkan ka. Agmano at nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Nay, damot gayam ka doon a babae. Naimbag na orasyon na. Kastabat kan ka. Ala, umay kayo. Sumrak kayo. Umay ka, Miggy. Sumrak ka. Nanang, isugayam ni Miggy. Gayam ko. Ijayak balay da nakiturog iti rabi Anya, pasensya kayo lakuman, nana. Pasensya ka mo ten, balasang ko. Migi gayam. Ni nanang. Ay, pasensya kayo na jak nakaawid iti rabi nanang. Wala na. Di ko mangungtan ni Louie. Parbangon nga minan, idinalpas kami ang nag-inistorya. Isa ako nakaijayan balay ang maturog. Ay na, agi amanak garod taijay gayam ang nagpalabas iti rabi Kunak no anyan tinapasama kenkwana. Di kayagdanag nana. Basta siya ti kadwa ni Louie. Safe ti anak yu. Unmat ngamin nanang. Di pagdanagan. Alangarod, agtugtugaw kayo pa idita. Tabangalak iti pagsasangwan tayo. Mabitlaan. Okay, nanang. Sumak iti jar ni nanang, apaman anaam-amuna ni Miggy manang Emmy. Saan ngamin amadlaw adagos alakyan ni Miggy, no tila ang pisikal alangan na tikitaam. Madlaw mula ang nga isukat lakyan no aggarawan wenno agsao. Nalabit agapot agmay may salaangan diti pagilyan ni Miggy, taadakat nga rudan, ije balasiw taaw dagiti kakabsat ken dadakkel na, iso ang nagbalin kami anasinged. Jack ilibak ang nagdwa-dwaak ang makisiningad kankwana ididamo, nang runa idinaamwak ti estado da iti biyag.
Ngamga po iti naidumduma agalad ken kinasingpat na, nakarkaron ang nagbalin kami anasingad iti tunggal maysa. Liyaw na bakit? Awan ka diti madmadlaw mo kadagiti dua. Sino adwa nga ibagbagam? Sino pa'y kumangay? Daluwi kan migi Apay, anya ko matimadlaw ko kadakwada. Kat no di damit na nagsinsina adwa. Kanayon da nga agkuyaw. Kanayon nga umay dito balay ni Migay akong formila ti mauawit na apa sa lupaw, apa sa rabaw. At dapay itod na nukwa para ejay talon tayaw. Ewan taday tamot ti may saan negosyo da, dagiti mausar iti talon. Kun uray mo't ni Louie, kanayon mo't iti balay da saan aya? Day tangarod kahit Leonay. Saan nga tanga adan relasyon dagiti dua? Anya, ay unay mo't di kinasariwaw ti panagpampanunot mo alaklakayan. La, Kasano ko maamapasamak na ita? Kat kasla lalaki ni Migay, kat ni Louie kasla babae. anya ko mga itilakas iti dayta. Kat babae kan lalaki dalatamat. Ay na, sapay ko matasaan nga aggibaltang tinapanunot ko. Oh, wow! Nagsayaan no kasta talaga ti mapasamak bakit? Ay nalakay, agtagtagainop kay titungat aldaw. Na? Adayo ama pasamak da ita, taggayim laeng dagiti dua. Miggy, anyat ko amon. Di mo matsaksakitan dahil in order mo amakan. Apaya kita nakitikasta. Ay na, Miggy. No lalaki ka lang at agpaypayso, jak amo na sawan. Ang mga na inlaba kung ka. Lalaki akmat sanaya. Apay, dakas na may love ka kanyak? Huh? Miki, anya ka din tayo ngay bagbagam. Sabay, kaslakla marunaw iti pa nag-Greek na. Gapoy di pa ng parang mo kanya. Miki, dakit iimak. Pinagpatamatan. Apa yan? Amo ka, saan ka siguro mamati iti bagakan ka? Ngamday ito iti agpayso ang marikriknak. Amom, iti kinabayag ta na singad iti tunggal maysa. Addan rin mo sing ana isang sayan ariknak para kan ka, Louie. Anya? Agayatakon kan ka, Louie. Diyak ka mo no, anya ti mapasamak kanyak, no mapukaw kay tibiyag ko. Miki, sigurado ka kaditi dahi tangay pagpagam. Amo mo ti kinataok, saan ka di? Saan ato bang daytay ti panagayat ko kan ka? Katsapay ko mata di nakagura, Louie. Kwa. Apay kumakagura ka ngay. Agyaman nakit di kang ka. Tainayat na, nga ore kasto iti kinataok. Amam ka di akas tamat, ti mapalpaliiw ko iti pagkikiti kalabas. Naawan ka, kanahin ka asap-sapulan, Miggy. Sana kompleto ti aldaw ko, no saan ka makita. Ha? No kasta, agayat kamot kanya kun, Louie? Wan, Miggy, ay ayatan kamat unay-unay.
Anya jay ko na nga ibagayo ka na kami kan ni tatang mo, Louie. Nanang. Ala, naibagayaw ta dumdum kami kan ni Nanang Mau. Sige, siya kunti mang ibaga, Nana, Tata. Agayan ayat kamin kan ni Louie, Nana, Tata. Anya, ay, agpaiso ka di day taga ibagbagayaw. Ay, tagkasar kayo arudan Ay, aguray ka man alaklakayan. Aguray ka. Nya, kasar nga ibagbagamad. Kasanuan na pasamak na itakat. Agpada baliktad ti kinatao yu adwa. Saan mo nga mo, Nanang? Basta napasamak latan. Kastoy mo tinti marikrik nami para ititunggal maysa. Ha? Ay, agpakalalaki ka nga arudan kasta matlagayam nga ay ayatam ni Mickey. Ni Tatang Mat. Apay, kaskarina. Naawat to ba ni Miggy no asino Kung awan mo ti pa nang babalaw na kanya. Pudnuti ko na ni Louie, Tata. Maawat ko nga uray anya ti katatao ni Louie. Kastamot kanyak ni Louie. Ay na, mati kawak. Kasano nga rudan day ta? Sikat ti babae, Louie. Kat nimot Miggy ti lalaki. Flang, talaga kasta ti mapasamak, Mother. Anya? Ay, oran na pa iti katatao yaw. Basta tinapatag, aginin layat kayo. Umdasan day ta pakaragsakan mi kan ni Nanang Maulo Miggy, naragsak nga isasangbay mo iti pamilya me. Agyaman nagtata. Kat into no may agbakasyon ti pamilyak. Iyam amok tumutan ni Louie kadakwada. Amok maawat dan tumot ni Louie akamang ti pamilyami. Orno sa marudan ti panagtigtignay mo si Kaluwe. Tapno saan mo ta nakababain Huwan ka di Tatang. Di kay madanagan. Siyak ti makaamo. Sapay ko taag na nayon ti panagayatyo iti tunggal maysa, anak ko. Kawakmat iti damo manang Emmy. Impagarup ko no iti laang pelikula mapasamak tikas iti love story mi kan ni Miguela wenno Miggy. Kaaduan pa'y kadagiti makaamam mo kada kami tinapaelek apaman anaamuan dati relasyon mi. Ngem elek gapo ta maragsakan da iti nagbanagan mi saan kat agapo ta umsyan da kami. Iti ababa asarita manang, apaman ang nagbakasyon mo't dito'y Pilipinas ti pamilya ni Miggy kat nayam amunak kadakwada, nagkalay sa kamin. Iti panagdan namin kas agasawa, binilbilin da kami dagiti dadakkel ti asawak, maipanggap iti negosyo da, sakbay ang nagsublida ijay balasiw taaw. Tada kami kat ngarudan ti mangimaton. Inyawis da pa'y ti panagnaeden dagiti dadakkel ko iti sularda. Ngam saan mo't amapanawan da tatang ken nanang ti basit a sularmi. Ken jakmat lata umanugot no bilang, taamangan no kunaenda amanang gundaway kami. Iti panaglabas ti panawen, namin pinsanan ang nagbaliw ni Miguela kat nagbalinan anaan-anay a babae nang runa idi nagsikugan. Siyak ti medyo pailaeng manang. Ngam ikagkagumaak ti agbaliw, tati kayat ko, apaman ang maipasngay ti asawak ti umuna nga anak mi, naan-anay tumutan a lalaki ti mabangunan na nga amana. Daytoy ti pakasarita ak manang, katagyamanak iti panangisimpayo. To'y pagayam mo, Louie. Louie, pagayam ko,
makaparayaw to insalaysay mo. Naidumduma ti love story yu itinagbalin nga asawam. Nga maipanakkel kayo nga agpadpada, gapot agpada kayo ang nakasagana ang mga barwanan para iti binukelyo a pamilya. Iti dayta laang nga aspeto pagayam ko, makunakon anatibker ti pundasyon nyo, agsipod ta nakasagana kayo nga agbaliw kan mga ramid iti amin para iti pagsayaatan ti pamilyayo. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Karil at taga Isabela. Ngam iti agdama, kat adda iti pagilyan a Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan a Karil, tubuak iti Isabela, ngam iti agdamaket addaak dito'y Hong Kong. Mano atawanan a subscriber ak ti Ferds Caballero YouTube channel, ta saan a panagparamagmanang may saak kadagiti umuna a 10 a subscriber ti YouTube channel yo. Manipod nagabrodak dengdengge kon dagiti padas a maipatpatangatang dito'y channel yo, taday to'y katngarod ti agserserbi aliwliwak iti kaaddak dito'y balasiw taaw. May sak a domestic helper manang nagabrodak gapoy tirigat ti biag iti lugar mi. Siyak ti agserserbi a breadwinner. Kas kadagiti padak nga OFW, adamot padas ko, ajak tupulos malipatan. Kat sapay lakuma, tamapagasatan mo't amapili, amaidrama. Tamamati ak, amakaibati daytoy itinapatag nga adal, kadagiti padak, anaayat, amang tartarabay, kada kayo. Karil, kumusta kan? Damag ka pinapanaw na kakano di damo nga amom. Apay, anya tinapasamak. Jak mo Mike, makatikaw. Jak nam naman na kasi ti mapasamak. Nagrigat ti trabaho kijay ngam inananusak. Ngam kaskas dia kasi tinapasamak. Ay na, kasi kamot nga ron no kasta. Kat kasano nga ron itan? Ada ka din ba ron nga amom? Wan, adan, nakabiro kakmat lang iti sabali nga amok. Tatinulungan naktimay sa agayam ko. Sapay kumarod ta nasaya at to ti kasasaad ko iti barong nga amok ita. Naimbag mo't nga ron no kasta. Naimbag laangan ta saan ka anaawanan iti trabaho? Wan nga rod, sapay siyak laang tinamnamaan da di Pilipinas. Iso asaan amabalin ang maawananak iti trabaho. Sapay ko mga rod, ta nasaysayatan di amom ita. Sapay ko Mike. Narigat at talaga dito eh. Taditay amo no nasaya at ti amo ang matumpungan tayo. Amom, bilibak nga rod ka. Taore ka sa norigat, talaga di ka sumuksuko. Awan mo ti choice ko, Mike. Masapol ti anos, tap na matulungak ti pamilyak. Iso nga rod ang nagsakripisyo ak nga imay nagtrabaho dito eh, para kadakwada. Pudnot ako nam. Agpapada tayo man. Basta no ada ka sa pulam, wano ada parikot, ada kami lang dito agagayim mo, ah? Agyaman nak, Mike. Naimbaglaangan, tadakas kada kayo agagayim ko. Sino kumapay nga rin agsisinakit ngayon saan na tayo magkakadaraan? Sa bagay. Ita, masapol asaya atat ti trabaho. Sapay ko matagbayaga kon iti baro nga amok. Sapay la ko Karil. Basta nadambot na itabagim mo. When Mike, sapay sumangpot di lalaki nga amok. Jak amo no nasingpot mo't laang akas iti asawa na. Basta't importante aramidam ti trabaho. Di ka agbut-buteng.
it's the first time I see you in my house. I expect everything to be clean. No mistakes, okay? Yes, sir. I'll make sure everything is clean and orderly. Good, very good. Remember, I don't tolerate any form of laziness. I understand, sir. I will work hard. Oh, I hope so. Otherwise, you can leave. I will not disappoint you, sir. You better not. Okay, start cleaning the living room. I'll be checking your work later. Make sure it's perfect. Don't forget to clean under burny tools. Yes, sir. Okay, I leave now. You start working, huh? Come on, go and work now. Istrikto gayam ti amok a lalaki. Naimbag pa'y di babae, tasaan unay nga tagtagari. Basta makitkita na nga agub-ubra ka. Ay, sapay ko matasan nak unay aparigaton ti amok a lalaki. Tapno bumayagak kadakwada. Hello, Nanang. Hello, anak. Kumusta kan? Nasayaat mo't, Nanang. Medyo dala ang is-istrikto ti amo ka lalaki. Ngam ka ba alakmat ket di? Sapay la kumata na saya at magtitrato daken ka anak ko. Saan na kasi ti damo ang nagbalin nga amom. Sapay ko mananang. Aganat ka dita ah. Ipasensya kan. Tasi kalatan ti agbirbirok para iti pamilya tayo. Manipod pimusay day di tatang mo. Nanang, nagayatak daytoy. Kaya't kayo matulungan ka dagiti kakabsat ko. Tidak ka di pagdanagan. Saan mo amay ka? Ta saan nagagdanag anak ko? Sabay ado di madamdamag ko asan anasaya at mapaspasamak ka dagiti na panditang agtrabaho. Ay, kanayon nagtimbayo ti barukong ko tunggal malagip ka. Kabailak daytoy, Nanang. Bastaan na danyo ti bagiyo. Kan ibagayo ka dagiti kakabsat ko nga agadal daan na imbag. Huwag anak ko. Talagang aramidin da dayta. Tamasyan nakat nga rudkan ka. Kaya't pa yan ni Junjun ti agsardun nga agadal. Tagtrabaho mo't kanod. Tapno saan lasi ka ti agibakbaklay ti amin. Ay, ibagayo asaan ang mabalin, Nanang. Masapon nga agturpos. Di naktultuladon asaan ang nakaturpos. Ad-ado ti oportunidad no makalpas nga agadal, Nanang. Nala, bayam, tay bagak tumot day taken ko ana. Sana bale, Nanang, takasaritak to apaman nga daman ang oras ko. Saak lang amin makaawag no pimanawan dagiti amok. Sige nga rudan, Nanang. Aganad kayo dita. Bye! What is this? I told you to clean every corner. Look at this dog. I'm sorry, sir. I must have missed this spot. I'll clean it immediately. I don't want to see any more mistakes, Carl. My wife is very good to you, but not me if you have mistakes. I understand, sir. It will not happen again. I will be more careful next time. Oh, better make sure. You don't want to lose this job, do you? No, sir. I need this job. Then prove it. Clean the entire house again. Yes, sir. I'll start cleaning right now. And next time, don't wait for me to find mistakes, okay?
Alabos ti kinaistrikto ti amok alalaki manang Emmy. Saan akas iti asawa na, basta makitkita na nga agtrab-trabaho, okay kan kwanan. Ngam okay la ang kanyak manang, tatalaga siguro nga adda dagiti kakasta nga amo ang matumpungan. Ngam adda may sa aparikot ko manang. Tunggal adda makita ti amok alalaki akam malik, saan nak asweldoan adagos, wenno saan na akompletuan ti sweldok. Amok ngar aramidek anasaya at ti trabaho. Ngam talaga nga awan pan nakakontento ti amok alalaki. Nupay kasta, naganano sa klatta, tatalaga akasapulak ti trabaho para iti pamilya amang namnama kanyak di ta Pilipinas. Numero mo't lang dito parang iti cellphone. Sigurado nga iti Pilipinas na ito eh. Hello? Karel anak, siyak da ito'y. Nanang? Siyak nga rod anak. Cellphone ni kasinsin mo da ito'y. Nakisarita akin kwa na makiawag ka, na masapol akasarita ka. Apay ka din, Nanang. Ada ka di parikot. Naurnungan tayo ngaminan ti babayadan di ti balay. Diyak kami nakabaybayad manipod saan kan anag ipatulod iti kwarta. Pasensya kayo, Nanang. Ngam di nakpay ngamin pinagsweldo di amok alalaki. Awan mo't maaramidan di asawa na. Nay, apay ngay anak ko, kat nagtrabahuan mo day ta kwarta. Ang mga nukos-kositan da kamutan. Kas di ngamin at talaga di amok alalaki, Nanang. Nang runa no da di na magustuhan nga trabaho. Itantan na ti sweldok. Ngam di ka agdanag, takasaritak to apaman asumangput da. Ay, una yan. Agan nagkarod anak ko Saya atam laang di agsao, tapno saan nakaapagpupudutan ti amom. Ay na, nakarkarol akad nga rudan ti panagdanag ko, anak ko. Di kay agdanag, Nanang. Maurnos tumat laang ti amin. Kasaritak to ida na imbag. Kanayon kami ka agkararag para kan ka, anak ko. Agbalin ka kumaan na tibker. Wan, Nanang. An-anusak para kada kayo a pamilya. Di mo baybay ang tamagim, anak ko. Gatno kas pangarigan at ang turumso aparikot. Sapay ko mataawan. Kontakam dagiti gagayem mo dita. Taisudan ti asidad nga umay mga rayat kun ka. Wan, Nanang. Di kay agdanag. Taagan nadak akanayon. Sir, may I talk to you about my salary? What about it? I am hoping to receive my salary because my family needs it. You are not getting paid unless you improve your work. But sir, I've been working hard. I need the money for my family. Then work hard. I'm not giving you anything until I get satisfied. Okay, sir. I'll do my best to improve. You better. I don't want to hear any more mistakes, Carl. Yes, sir. Just focus on your work. If I see improvements, maybe then you will get paid. I will, sir. Thank you. Don't thank me yet. Prove yourself first. Yes, sir. I'll make sure to meet your expectations. We'll see about that. Now, get back to work. Yes, sir. Kumusta kan, Karel?
Kaslad na parikot mo ah. Ay, Mike, sanak pa asinweldoan ti amo ka lalaki. Madanagan akon kadagiti babayadan kan kasapulan dananang ko. Diyak pa nga min nakaipatulod iti kwarta. Nalabos mo ti amom. Kat anya nga ro ti plano mita. Diyak nga rod amo, Mike. Masapul ang makaipatulod akon. Ngam awan pa'y mo't kwartak. No, kayat mo, siyak pa lang tagi patulod ka dananang mo. Tapno makatulong akmutin ka. Anya? Ay, nakababain mo't kan ka, Mike. Anya kalakit din ay Karil. Basta para kada kayo iti pamilyam, nakasagana ka tumulong. Diyak amo no kasano ka makabayad iti naimbag anakam kan ka, Mike. Ngam di kagdanag. Apaman nga itad ti amok ti sweldok. Bayadan ka adagos. Wen, awan problema. Kastamot lang tararamida kiti dadu magagayim ta. No, kasapulan da, tumulong akmat basta da anak. Diyak amo no anya ti mapasama kanyak na awan ka, Mike. Nagsayaat ka agayam. Basta patib karam ti pakinakam mo. Di ka sumuko. Makaraos kan tumatlaeng, Karil. Uwan, Mike. Kabaalak da ito eh. Nang runa kat adakas kan ka agayam ko dito eh. Anytime, Karil. Basta awagan nak na damasapol mo. At daak lang dito, yakan hayon ang nakasuportakan ka. Hello, Nanang. Naalayo ka din niya kwarta nga impawit ni Mike? Ay, wan anak ko. Ay, naimbaglaang dadakas ka ni Mike agayim mo dita. Uwan nga rod, Nanang. Nakasingsingpet. Nagdakkel ti na itulong na kanyak. Agam, apay nga iso tinagipawit. Apay asaan asika. Saan pa nga intod ti amok ti sweldok, Nanang? Iso ani Mike ti timulong tapno maitod ko ti kasapulan nyo. Ang mga nuluklukon na kamuntan ti amom, Karel. Saan mat siguro, Nanang? Agtrab-trabaho akmat na nasayaat. Aganad ka. Saan ka natalagunay, anak ko? Wan, Nanang. Kasaritak tumanan, barong itad lang ti kwartak. Awan mo't siguro ti makunana iti trabahok. Inaramid ko mo't amin akayat na. Ikararag tayo nga agbalin anasaya at di amin, anak ko. Wan, Nanang. Didak pagdanagan dito eh. Nagtultuloy nga rod ti kasjay nga aramid ti amok alalaki manang Emmy. Talaga adinak sweldoan adagos no adda di na magustuhan iti trabaho. Amok nga aramidak mo ti amin. Awan matreklamo ti amok a babae. Ngam awan nga min maaramidan na no nagsaon ti asawa na. Diyak amo manang, ngam no daduma, mapampanunot ko akasla paglulukwan naklaang ti amok a lalaki tapno madilay ti sweldok. Mapampanunot ko paikit din ti saan nga agrenyo numalpas ti kontrata kadakwada. Aging gaadimtang manen ti gondaway, akasapulan unay dananang ti kwarta. Iso a kinasaritak manen ti amok a lalaki, tadi na manen inted ti sweldo. Sir, may I ask about my salary? It's delayed again. You are asking too much, Carla. I already told you you get paid when I'm satisfied with your work. But sir, I really need the money. My family is depending on it. Oh, fine. I'll give you half.
I'll give you the other half when you do better, okay? Thank you, sir. I will work even harder. You better. Don't expect anything until I see improvements. Now, go back to work and make no more mistakes. I don't have time for incompetence. Diyos ko. Patid dugam pa'y ti pasensyak. Ar-aramidag mo't amin akayat ti amok alalaki. Ngamkaskas di nga awan pan nakakontento na. Ay, nagrigato na yapo. Tulungan nak. Labambanog akon. Ngamkas ti pa'y ar-aramidan na kanyak. Ikanak pa'y ti kirad. Tapno malpas ko pa'y ti kontratak. Total, dandanimutan. Makaangasakton itinalukay. Nanang, pasensyaan nyo pa'y lang ti basit anay patulod ko Saan pa'y ngamin nga into damin ti amok ti sweldo kita abulan. Awan ti rumbang nga ilawatam iti pasensyanak ko. Tamok nga aramidam ti amin. Tapno maipaay mo ti kasapulan mi dito oy nagruna dagiti kakabsat mo. Kayat ko ngamin ang maurnos ti amin para kada kayo, nanang. Wen anak ko, ngam amok amarigrigatan kan. Sana bale, nanang. Mabiitan amalpas ti kontratak. Kayat ko pa'y ti agawid. Tapno makadan na kayo iti sumagmamanong aldaw. Ay wen, tapno makainana ka pa'y. Mailiw kami matankan ka. Uray siyak, nanang. Ngam ita, masapol nga agano sakpay. Aging ga amalpas ti kontratak. Kayat ko nga ipakita na tulnogak iti amok. Tapno itod na amin asweldok inton agpakada akon kankwana. Tati ka sa saad mo tay-tayan ti amom, Karil. Ada ka din nagbaliwan na? Isulat na nga iso, Mike. Saan siguro nga agbalbaliw di amok alalaki? Kasan ti sweldom? Intod na ti kaguddo asweldo kita abulan. Iso nga impawit kun kadananang. Ay, nagrigat, Mike. Nabambanog akon. Saan abalik ko mamabanog iti trabaho? Basta saan ko makas di ti arami di amok. Amo na mo ta kasapulak unay ti kwarta. Ngamuray kasano ti panagpakaasik. Saan lata dumngag. Anyang arot ti plano mita? Saan ako na agree nyo iti kontrata kadakwada. Ar-aramidak lang amin na kayat na. Tapno itad nanto ti sweldok. Kan amin adina na itad apaman nga agpakada kadakwada. Awan tumuton ti maaramidan na. Tamalpasan ti kontrata kadakwada. Mayat na ita na panunot mo. Agawid ka pa, tapno makainana ka. Kalpasan na, no kayat mong tupay tagtrabaho dito Hong Kong, di agaplay kanto manin iti sabali nga amo. Wen, Mike, katagyaman ak unay iti ado atulong mo kanyak. Noawan ka, jak amo no anya tinapasama kanyak. Agayim ta. Isong orda ka na yun ang nakasaganak at tumulong kan ka. Katuray ko ti panagsublim dito Hong Kong, Karil. Hello, nanang. Naimbag na imawag ka anak ko. Anya nga iti madamag. Nanang, agawid akton dita Pilipinas. Nagpakada akon iti amok, asaan akon nga agrenyo iti kontratak. Imbagak nga agawid akon dita Pilipinas. Nasaya at matanak ko. Magagara na nagiti kakabsat mo iti sa sangput mo. Uray syakmat, nanang. Mailiwak unayan kada kayo. Anya nga iti imbaga ti amom, iti nagpakada ka.
Kaya't na nga agsubliak ka no, ta kontento ka nun iti trabaho. Ngam amok nga ibagbaga na lang tikas din nanang. Ngam kinapudno na, ulitin nan tumanon dagiti madi nga aramid na. Basta nasaya at laeng ti panakisaritam ken kuana, anak ko. Wan nanang, kat intad na amin asweldok. Uray dagiti saan na itad iti kalabas. Kaslaak na parutan iti siit iti barukong nanang. Makakalak matlaangan kadakwada. Kaanong aron ti awit mo, anak ko? Basta daktulatan dita nanang, umadanin. Aganad ka nga rod, iti pa nagbiyahem. Wan nanang, didak pagdanagan. Nalaos ti panagyaman ko iti namarswama ng Emmy, taapaman ang naglepas ti kontratak, intad amin ti amok ti sweldo, kat nalukay ti barukong ko ang nagawid di ta Pilipinas. Mamatiak nga adadag iti padak nga OFW, ang nakapasarmet iti napadasak. Akas kanyak, nagananos para iti pamilyada amang namnama kadakwada di ta Pilipinas. Kalpasan ti sumagmamano alawas a panaginanak, kan panangiliw ko iti pamilyak, nagaplayak manan nga agabroad. Kat napagasatan akmat, anaawat ak adagos iti inaplayak at trabaho, dito'y matlaeng Hong Kong. Kat blessing in disguise, adyak nagpailuyos iti kariti sigod nga amok. Tano saan, jak ko manaam-amo ti agdama ita nga amok, analaos ti kinasingpot na. Kinapudno naman ng Emmy, addan sumagmamano atawan ti panagpaay ko kadakwada. Kat dakkel ti panagyaman ko iti namarswa, gaputa sa andak nga imbilang asabali a tao, no di kat kasla kapamilya ti trato da kanyak. Malaksid iti dayta, nalauspay ti panagyaman ko iti Diyos, takalpasan ti adu arigat a napasarak kadagiti nagbalin nga amok, nakatumpungak iti amo nga amuna nga isakit kan ipatag dagiti empleyado wenno trabahador na. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, Karil. Karil, pagayam ko, makapaliday ti napasaram kadagiti imo na nga amom. Ngambilibak iti kinatibker mo anangandur amin arigat para iti pamilyam. Kat amin arigat a napasaram, nasupapakan matlaangan. Laglagi pon tayo kumaakanayon, tirigat a pagdalanan, kat mangiturong kada tayo iti dalan, a mangitunda iti agnanayon a kinaginawa ti biyag. Basta buyugan tayo iti kararag, ti panaggagat tayo. Kastamot ton nga agtalinaad ti pamati, ken panagtalakyo iti namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at Tonton at taga Quirino Province. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, sapay kuma tada kayo itinasaya at akasasaad adanunan tuy nanumo asurat ko. Ilingad na klangan manang itinagan at Tonton at taga Quirino Province. Dua kami lang nga agkabsat kat siyak ti inaudi. Adda ijay balasyo tao ti kabsat ko manang, kat iso ti tumultunong kada kami kada tatang kan nanang ko. Manalo ni tatang ko kat agtagibalaymat ni nanang ko.
Nakapagsurat akmet, tadapadas ko kayat ko nga ibinlay kadagiti dumdumeg. Sapay kumata makaibati met iti adal kadagiti naayat amang tartarabay. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, manang ti agsalaysay. Anya ngay lakay, nalako matlaang ang dagiti irek. Wan bakit? Nagibati aklaang iti umdas akanon tayaw. Tapno saan tayon to nagumatang iti bagas aging ga iti sumaruno pa nag-aapit. Nasaya at mat, isupay ama itulong ta ni Leia. Kasi matyanak ta, tada iti abroad ngagtrab-trabaho, ayat na lang ang makatulong kada tayo. Nga rod kinayat na mga minti nag-abroad. Kunakmat iday nga agtitinulong tayo laang ng ditaw eh. Adama tarapaap di anak ta alakay. Iso akinayat na mati madayaw. Kan may sa, kayat na makaturupos di adi na. Sa bagay, aywan, dandanin ti enrollment ni Tonton saan aya. Wan nga road, nagbiit anaungpot ti bakasyon da. At amat kit di pag-enroll na na iti kolehiyaw. So adi mo na ibagbagapay ka nilaya amanang natasakon ti makaamaw. Sige nga rod lakay. Tapno makaurnong mo't di anak mo ijabalasiw taaw. Saan nga amin ang masapol dito'y kat ipatulod na. Nakababainan. Huwag mo't talaga nakababain. Tano ar-arigain. Saan na tayo mo't akargaw? Angam talaga anasingpot ngamin nilaya. Isa tumultulong latta kada tayaw. Awan, ni Tonton ngay. Hawan pa'y, napankano di tabagatan, iti ayan tigayim na. Madamdama lang adanday jay. Iso nga yung kaagpalasan, tapno mga tayon ton, apaman asumangpot ni Tonton. Aginroll kan anak ko. Wan nga tatang, nagbita na ang puti bakasyon ko. Agkolehiyo kan taon. Amom ka din no anya kurso ti alaam. Day tangar ti kayat ko ngay baga kada kayo tatang. Kasadyak pa'y kayat ta aginroll. Nay, anya ti kayat mo asawan. Agsardengak pa'y lang tatang. Anya, di pa'y katsayang ti gundaway. Apay nga di mo kayat nga ituloy tagbasa. Kayat ko kumatagtrabaho lang ang tatang. Apay taon-taon, anya ti pagganatam nga agtrabaho. Kabailanda kamot apagadalan ta tumultulong pa'y ni manang mo alaya. Kasla masaduta kung nagadal tatang. Tay suntumot lang ay sa trabaho ti sapula kapama na makaturpusak. Anak ko, may mayat mutlaeng no nakalpas kay ti adal mo. Anak ko matrabaho ti sarkam ngay no high school lang tinaiturpos mo. Maka mo di tatang, basta kaya't kung tagtrabaho. Ay una yan. Isungarod anapan nagtrabaho di kabsat mo di balasiw taaw. Tapno matulungan na ka makaturpos iti panagadal mo. Ituloy kong tumot lang tagadal tatang. Ngam no ita. Talaga kaya't kung trabaho. Anya ti ko namlakay. Saanan akayat ni Tonton ti agtuloy nga agkulehiyaw. Un bakit? Sinaludsod ko nga minukano nga aginroll. Katkaste mo tantinsong bat na kanyak. Apay, anya ka no agapaw. Anya ti rason na nga agsardeng nga agbasa. Kaya't na kanon tagtrabaho. Anya? Anya laangan ti ibaga ni Leia no maamuan na dayta. Sapay itarigagayan na makaturupos na itakabsat na.
Diyak man amaw no niya tinaknakan di buridak mao. Nagsaya ata na pagad-adalan di kabsat nang di nakit din kayat. Sapay sigurado nga umawag tumanon ka dagiti masungad nga aldaw ni Leia. Basta nalpasan nagsweldaw, umawag dayjay. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Ay, naimbag man tay mawag ka. Kumusta ka nga ay? Nasaya at mat, Nanang. Aywan gayam. Nagsweldo akon. Iso ang nagpatulod akon iti kwartayo. Agraman pag-enroll ni Tonton. Aha, ay kasta ka de, anak. Ay naimbag tay mawag ka. At nangamin ibagakan ka. May papanitian niya, Nanang. Maipanggap iti panag-enroll di Adem. Di mo tagkolehyo ni Tonton. Anya ka diti kurso nga laan na. Day tangarod ti problema, anak ko. Di nan kaya ti agtuloy nga agiskwela. Anya? Ni, apay ka no, Nanang. Kaya't na kanun ti agtrabaho, Leia. Anya kumaga po. Saan mat nga problema iti tuition na? Una yan ni Tonton. Isungarod ang nagabrodak tap na mapagadal ko. Ngam isumot ti agmadmad eh. Bayam no day tati pangudeng na. Narigat mo tapilitan tayaw no talaga amaden. Kailalamot ti panagtrabahog dito eh. Naon mo't gayam isagsaganaa. Mayamon tap no mapadasan na. Urnungam kiti ti kwartam dita. Tap no dagunggunam nga imadayaw. Bayan nyo, takasaritak to pa yan nasaya at ni Tonton, Nanang. Jakman ang mumanang Emmy, taapaman ang nakaturpo sa kiti high school, kaslaawan mo ten asem ko nga agkolehyo. Impagarup ko ngamin ang nalakalaang ti agsapol iti trabaho. Awan mo't problema iti panagadal ko manang, takas na kunakon, at nakabsat ko iti balasiw taaw, nga agipat patulod iti kwarta para iti tuition ko. Kastamot ten kadagiti kasapulan mi iti inaldaw. Kasta unay apan nakaupay dagiti dadakkel ko manang. Agingga iti kinasarita nak ni manang ko, Aleya. Hello, Tonton, Ading. Hello manang. Kaya't na ka na makasarita ako na ni nanang. Wan Tonton. Apay, anya dyan baga kanyak ni Nanang? Asaan mo kano na kaya't ag-enroll inton pa nagsasarek? Kasta nga rod manang. Apay, ading ko, ada ka di problema? Adamat may patulod ko pag-enroll mo. Kurang ka di ti allowance mo nga ititad ko? Saan manang? Kinapod no na. Sobra-sobra pa'y nga rod. Apay nga rod adimon kayat ti agadal. Amom ka di asika ti may sa makagapo. No apay nga insakripisyo ti may nagtrabaho dito ibalasiw taaw. Amok day tamanang. Ngam pasensyakan. Talaga adya kon kayat tagtuloy. Kayat kon tagtrabaho. Panagkunam ka di kat nalakat agsapol iti trabaho. Nang runa iti kasta nga edad mo. Kan awan na iturpos mo. Orayan niya dito na trabaho. Basta nadalas manang. Kaya't kumutan ti madaan iti kwarta. Babaw niti bukod ka pa nagsalukag. Maawatan ka ading ko. Ngam amang ano marigatan ka. Awan mo timang pilpilit kan kang agtrabaho. Saan aya? Uwan manang. Ngam bayandak kumapay iti dayda pangateng ko.
Sapay ko mata maawatam, Manang Leia. Ay, sige, sikati makaamo ading ko. Ngam na agbaliw ti panunot mo, ibagam adagos kanya. Dandanin di enrollment, bakit? Anya nga iti kunan ni taon. Talaga adisididon nga agsardeng lakay. Ay. Kinasarita pa yan ni Manang na. Di na naalo ko yung aginroll. Anya nga rod nga iti maramidan tayaw, no talaga amaday. Narigat mo't apilitan no di nantumot lamayulaw. Kay lalalang ti mabusbus a kwarta. Sapay pagbanbanugan di kabsat na dayjay. When nga road, nala, no day tati pangedeng na di makaamod. Kastamot ti ko na ni Leia. Di tay kanupilitan no talaga ama din nga aginroll. Manya kumangay at trabaho ti master na. Yak mo damot siguro ang mga numarigatan tulaang. Ay, katanyangay nga raw. Awan pa basulan na ano kastaman bilang. Tadi tayo mat nagkurang anang bagbagakan ko na. Sapay la kumata makaamiris tumutlaang lakay. Naggapuam aya, taon. Naggapuak ti balay ti sigod a kadalak tatang. Ada ngamin ibagbaga na at trabaho ang mabalin mi asarkan. Anya ka nungay dayta at trabaho anak ko. Waiter ka no iti restaurant ni Ikit na, tatang. Waiter kunam. Awan mo ti mo may papan iti panag-waiter. Kasanungay dayta. I-training da kami kano tatang. Kalpasan na, mabalin ninton ti mangruging agtrabaho. Sigurado ka akabaalam, tonton. Tatang, excited ak nga roda na mangrugi. Ay, dakman amukan ka anak ko. Magagaran ka unay nga agtrabaho, katadamot madadaan apagadal mo. Kaya't kumot ang mapadasan dag trabaho, tatang. Isa ang maawatan dak kuma. Mala, no day tati pangadeng mo. Si ka nga rod ti makaam mo, tontaon. Na asweldo ko di pa nagtrabaho kas waiter iti restaurant. Nagmayat gayam tarik na. Naadan bukod ko a kwarta. Kan nagregatak pa ya talaga. Isumot lagayam nga dadag iti kapatadak asaanan ang nagtuloy ang nagadal. Kinaykayat dan ti nagtrabaho. Makaawid ak matin tanalpasan ti jutik. Ngamsak ba yung agawid ak? Dumagasak pa iti groceria. Taggatang akon kadagiti kasapulan medyo balay. Sigurado, maragsakan danaan ang kantatang, ta makatulong akon kadakwada. Saan laangan animanang tipang namnamaan mi? Kaasim at tikabsat ko, naisulatan ti kanay namang mangtad iti kasapulan mi. Unay aragsak ko, idi nakarugi akon ang nagtrabaho manang Emmy. Nang runa, idi agsweldo akon.
Naimbaglaangan ta na singpot di antitigayam ko, ta pinag-training na kami nga imo na, sakbay anang rugi kami nga agtrabaho. Uray saan unay adakkel ti matmat gadak, makatultulong akmatan ijibalay mi, akas kanimanang ko. Kanayon nakmat ako mustaan ti kabsat ko manang, tanamnamaan na nga agbaliw ti panunot ko. Ngem saan anapasamak, gaputa agin enjoyak nga agtrab-trabaho. Maragsakan mat dananang kentatang ko, ngem kanayon daklat ta palagipan, anasaysaya at matlakano no makaturpusa kiti panagadal ko. Agingga iti maysa nga aldaw, Baglaangan, tanakasmut lang ang dagiti customer tayo, ha? Makabanno ka talaga. Sana ya, Tonton? Hoy, Tonton! Kasarsarita ka! Ha? Anya jay kunam, Guy? Uy, ito'y pa napaliw ko akanay na matmatam ni Cherry ang nakatugaw iti ka, ha? Crush mo niya. Psst! Taktagari, ang mga nadamakangagkan ka, nakababain. Apay, anya ko matikabain mo? Amo ka kursunadam. Saan ka di? Ngam imposible amadlaw na tikas kanyak a waiter lang iti restaurant da. Hoy, nasingpot ni Cherry. Nagagot pa'y. Agasam, naawan klase na, at na dito restaurant da tumultulong. Day tangarot ti pagbaynak. Ore ada pa naggustok kan kuha na. Kasla sana mabalin. Taday tinagbaitan ti kasasaan may tibiyag. May sakla ang waiter. Kanjak pa'y nakaturpos iti panagadal ko. Nakababain ti agdaton kan kuha na. Apay nga minadi ka nagadal. Mabalin man to kayat mo. Kas kadag iti daduma kakadwatan dito restaurant. Nagkanday ti gundaway nga agadal. Kabayatan nga agtrab-trabaho da. Kasla nga minawan SM kun nga agadal. Ngam amom Guy. Kasla ni Cherry tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno ituloy ko tagadal. Iti kasta. Sa anak to amabay nga agaram kan kuana. No adapan na kay karik. Anya ti amom. Ang mga noadan to namnamam. Natair ka, Tonton. Kan nagagat ka. Talaga lang at ikurang kat ka. Kat di ka nakaadal. Wan nga rod. Ita, naamiris kon. Asa baligay mo talaga no nakaadal ka. Saan ka amabay na sumango iti ure asino man? It's high time. Kasaritam ni Madam, kat dumawat kay ti oras mo nga agadal, kabayatan ti pa nagtrabaho dito restaurant da. anya jay ko na mga ibagam anak ko. Nanang, aginrola ko nito may pa nagsasarak. Ha? Agpaiso? Agam kasanun ti trabaho. Agresign kan. Saan nanang? Ag-working student tak. Kinasarita kong ti boss ko. Kat imanugot nga agtrabaho aklatay ti restaurant na. Kabayatan ti panagadal ko. Ay na, nagsayaatan ngay anak ko. Agam aguray ka man. Apay akala at akinayat mo ti agbasa manan. Kan anya akurso ti alaam. Naamiris ko na sa yata talaga ti makaturpos nanang. Tapno sa anunay ang nababati pagkit-kita ti bagik. No maidilig iti sa balya tao. Ken ti mainaig mo't lang iti trabaho ti alag akurso nanang. Maragsakan lakit din manang mo. Numaamuan na day tapangedeng mo anak ko. Ha? Nakasagana mo tatumulong ka. Saanan nanang? Jacket nga obligain ni manang. Kakaasimat. Dakailatan ti patuludan na. Kabalak mo tabayadan ti tuition ko. Bayan yung agurnong ni manang. Tapno
Makaawid tumutan, kat agdadan nata yung tumanan. Mailiwak mo tan ka ni Manang, Nanang. Saan nga umdas yung sumagmamanula nga aldaw ka adana dito itong galagbakasyon? Ay na, nagsaya at ka talaga anak ko. Saan ka akas ka dagiti daduma amang namnamalatan iti patpatulod dagiti kapamilyada nga agsaksakripisyo nga agtrab-trabaho iti sabali a pagilian. Kaya't ko, panunutan mo tan ni Manang Leia ti may papaniti masakbayan na Nanang. Katsyak, nakasagana ka tumulong kada kayo aging iti kabailak. Kat ikarik Nanang, matunoy kunto amin nga arapaap ko iti biyag. Hello Manang Leia, kumusta kan? Hello, Tonton Ading. Nasaya atak maglabta kasi ti Apo. Wen gayam, anya dyan baga ni Nana nga ituloy mo kanumot lang ti agadal. Wan Manang, aginroll ako nito may pa nagsasarak. Ngam sana nga agresign iti trabaho. Kabailam ti agtrabaho kan agadal? Mabalin mo mo ti agresign, tatulungan ka laangan iti panagadal mo. Saan Manang? Kabailak. Di ka madanagan. Diyak mabalin tag-resign. Tada iti restaurant ti tao nagbalin ni inspirasyon ko. Tapno ituloy kong matlang ti agadal. Kasla sa balin sa dayta na ading ko. Adda ka din na magpitik ti tapusom? Kinapudno na. Addan Manang Leia. Isu na lang tada iti baot ti estado mi iti biyag. Isu ngay karigatak tagtorpos. Tapno sa anak to amabain. Ama idilig kan ko ana. Husto dayta ka panunutam ading ko. Kat itapay laeng kablaawan kan. Amok nga dayo ti maturong mo. Agyaman ak Manang Leia. Kan, uray saan mo akayat asyak ti agbayad iti tuition mo. Ikan kalata iti para allowance mo ading ko. Tulungan kalata. Tapno saan ka unay amarigatan. Agyaman ak unay, Manang Leia. Tonton, at namadmadlaw ko kada kayo ni Ma'am Cherry. Kasla na singad kayo iti tunggal maysa. Agar-aram ka kadin kan kuana. Saan pa'y gay? Kahit kung agbalin kami pa anasingad nga gayam. Agaram akto, into na dan pagkarit ko kan kuana. Ay, ngumamum, nadnadlaw kayat nakamit ni Ma'am Cherry. Apay na armemon. Ang mga noada makaununakan ka. Sige ka. Saan pa panahon, gay? Dumteng tumot lang, dayta. May back pa lang agbalin kami anasingad iti tunggal maysa. Katno talaga ada kami to tagkagasat. Mapasamak to, dayta. Ay, wow! Pilibak kan ka, Tonton. Saan ka akas kadagiti daduma darasudos kan manang gundaway? Isa siguro a love na kamata ni Ma'am Cherry. Ay no. Sika talaga. Basta siya, adak lang dito'y para kan kuana. Kat amin nga aramidak ita. Para day tayo ti pamilyak. Kan para kan ni Cherry. No da kami to bilang tagkagasat iti udi na. Mabiitan day ta, Tonton. Di ba't nandani ka nagturpos? O, di mabalin mo ti agaram kan kuana. Ay,
Hoy, siya to tagbali na bridesmaid into nagkasar kayon. Kasaradagos, jak pa'y sigurado no kayat na kung no saan. Ayun na, siya kunti mangipaspasigurado. Kayat na ka ni Ma'am Cherry. Sapay lang ko mga rod ta talaga akasta. Ngamin, agayatak at talagang kankwana. Kalpasan ti ado a sakripisyo ken determinasyon ang makaturpos iti kurso nga inadal ko, nakagraduate ak matlaang manang Emmy. Dakkel ayaman ko ken ni manang ko Alea ken dagiti dadakkel ko, gapo iti panang suportada kanyak. Ket saan ang nagkamali iti panangipapan ti kadwak iti trabaho aba iyan manang. Ta idi inaram ko ti anak ti akin kukwa iti restaurant a pagpapaayak sa anak anapaay. Inaklon na ti panagayat ko, ket maipanakkel ko nga ibaga, apati dadakkel na, ket kayat dak nga agbalin a manugang da. Itamanang bale siyakon ti mangimatmaton iti restaurant da, ta intalagdan kanyak, ket plan-planuan mi matan ti agkalay sa kani Cherry, iti kabiitan a panawan. Apaman ang makapagkalay sa kami, panggap kumutan arugyan ti sabali pay a negosyo. Daytay negosyo ang makunak apundar mi nga agasawa. Tati restaurant, plano mi kani Cherry nga ipamaton iti may sa kadagiti trabahador ijay, anakitaan mi iti potensyal nga agimaton iti kasdi akita ti negosyo. Tapno makatulong kami mat kadagiti addaan potensyal, asaan ang naipaayan iti napintas agundaway. Daytoy ti pakasarita ak manang. Tuy pagayam mo, Tonton. Tonton, pagayam ko, maragsakan gapo iti determinasyon mo iti biyag, natunoy mo ti arapaap mo, kat nagunod mo pa iti ayat ti babae ang nagbalin nga inspirasyon mo, tapno makaturpos ka iti panagadal mo. Itapay laeng kablaawan kayon iti umadanin a panagkalaysayo iti kaayan ayat mo. Kat kararag ko, amataginayon ko matiragsakyo. Kastamutan, tibuklan nyo, abuko dyo a pamilya. Ituloy yung ti panagbalin nyo ang managtulong. Tamasigurado nga ad-adupay a parabor ti maawat yo, no amuyo nga ibinlay tinapintas agasat, adimteng kada kayo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panang ibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.